Karibu, Mheshimiwa. Uu ni waitithia ba bodaboda kuuma constituency ya South Imenti bena nkero nyuma yabo gukumbatithua muntu license yao, untu buria bukethirwa bukibarigiria guceburana na aborisi ba barabara. Mono mono, imbiji support yenu, ibwansupportire sana. Na bau Kathuri aringitwe agaicure na inkwona nandi nontu ntaringithirwe buria bwinthe, nandi uni kubwitira ngugi kufa nae na kupona. Tugwatanite na viongozi biakwa njeshi eba Janik, kwi muntu utumba guku? Tije nukari. Ukona ngwira ngwita mitungu tugwatanite na Gato, nukwona ni igwita bwega. Bwana Murungi, ningi uria wiritwa ri nkuma Tharaka Mashinani naritie na ntundu ya aitithia ba bodaboda, baria ombite kwithirwa aririte mbeca niu nikenda makwithirwa bagitanwa njira iria yagirite gitio ya gwitithia na kumenya sheria cia barabara riria bena bikibiki. Nandi babu nontu bwina license iji, gintu ndathugania ndi aria, license iji ikenda kwa renew, babu nti umenya turokubera. O mwaka, 600, o mwaka. Kamashinani akieja na license iji narombete antu baitonyithie kiri sacco niu nikenda bakwithirwa bakigunika na mbeca iria ciathuri cia gutethia antu baria be maturene, ikwithirwa iji niyo njira imwe gukiria muntu wa kawaida. Oithi uria utetobora raundi hii, huyo sijui atasaidika namna gani. Uni kwenda kwambiria sacco ya youth. Ethira eu ti uwezo eu. Iu ni South Imenti Revolving Fund. Mheshimiwa Karithi Murungi akiaria naugite ati agacoka ari nyuma ya miaka imikai arakomba kwithirwa akijukia nikenda ikinywa muuri jwa antu bomba kwithirwa bagitithia ngari, na aromba antu babethi bombe kwithirwa bagurite ngari either e gikundi kana e muntu kiumbe, niu nikenda bomba kwithirwa bagitethia. Wina opportunity inene zaidi ya kuthuguma mbeca inyingi. Nontu twauga tutithiurukia kanyamu ka igita rinene. Uti upgradite wita level ingi ya Probox kana ya taxi. Ta withire bwa musiasa atengithiria atiringithitie na kugweta nteto ciegie siasa cia referendum, aria gukari na bubu bwa kuuga. Kwina referendum ijiri. Referendum imwe igwitwa i ngavana, very genuine. I referendum genuine nontu bwa barenda mbeca ciongerwe cije mashinani. Antu a referendum ni bwamienda ntithirwa ndina. Tumwireni na bwamwona, bumwire natwe nafasi twi Jubilee, miaka iria tuthuri, ibabwe, kana tibo bwathurire? Ni bwathurire thirikari Uhuru? Nandi ubati buthigire Uhuru, kai Raila Odinga. Nkiripotera Meru FM kuma kaunti ya Meru, ndi kienine gia Shabahanko, bo mbitagwa Titus Mutugi.